Тапталлаах күн күбэй ийэлэригэр, эбэлэригэр, хос эбэлэригэр, хос-хос эбэлэригэр Анна Егоровна Семеноваҕа үтүө-мааны күнүнэн, тоҕуһуон саастаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Анна Егоровна Мирнэй Чуоналыырыгар күн сирин көрбүтэ. Онтон алта ыйыгар Бүлүүчээҥҥэ көһөн улааппыта. Ыал буолан Мирнэйгэ тиийбитэ, куорат тутуутугар, атаҕар туруутугар балааккаттан саҕалаан сылайар диэни аахсыбакка туруулаһан үлэлээбитэ. Билигин Дьокуускай куорат ытык-мааны олохтооҕо. Эйигин үлэ бэтэрээнэ, коммунистическай үлэ кыайыылааҕа уонна да атын анал бэлиэлэр туоһулууллар. Эн үлэһит бэйэҕин үлэ бэтэрээнэ, коммунистическай үлэ кыайыылааҕа уонна да атын анал бэлиэлэр туоһулууллар. Кэргэҥҥинээн Семен Григорьевич Михайловтыын элбэх оҕону күн сирин көрдөрбүккүтүгэр, үлэһит дьон, ыал оҥортообуккутугар махталбыт муҥура суох. Ыалдьар диэни билимэ, чэгиэн-чэбдик доруобуйалаах буол. Үөрэ-көтө уһуннук, дьоллоохтук олороргор баҕарабыт, алгыс үтүөтүн аныыбыт дииллэр Анна Егоровнаҕа Индеевтар, Кириллиттар, Игнатьевтар, Степановтар, Готовцевтар, Семеновтар дьиэ кэргэттэрэ. Күндүтүк саныыр истиҥник таптыыр ийэлэрин, элэккэй эбэлэрин, хос эбэлэрин, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, сэрии оҕото мэдээл хаһаайына, Ньурба улууһун Мэҥэдьэк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Аграфена Даниловна Дмитриеваны 85 саан томточчу туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн туран сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Килбик киит буолан кэлиэххиттэн оҕону иитиигэ, такайыыга, түөлбэҥ чэчирии сайдарыгар үтүмэн кылааккын киллэрбиккинэн, билигин даҕаны олох күрүлүүр үөһүгэр сылдьаргыттан биһиги киэн туттабыт, ыччаппытыгар холобур оҥостобут. Хас биирдиибит олоҕор ураты оруоллааххын куруук өйдүүбүт, үрдүктүк сыаналыыбыт. Биһиэхэ уҕараабат болҕомтоҥ, ахсаабат кыһамньыҥ, сүбэ-ама, күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин эйиэхэ барҕа махталбытын этэбит. Ытыктыыр киһибит, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ тапталларыгар, сылаас сыһыаннарыгар уйдаран, кинилэр ситиһиилэринэн кынаттанан үөрүү-көтүү үктэллээх, уһуннук, дьоллоохтук олороргор диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар кыргыттара, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн сирин көрдөрбүт, истиҥ тапталынан угуттаабыт күн күбэй ийэлэрин, 13 сиэн, аҕыс хос сиэн эйэҕэс эбэтин, хос эбэлэрин Елизавета Васильевна Спиридонованы аҕуһун бэһис хаарыгар үктэммит үбүлүөйдээх сааһынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылларынан уруйдуубут, айхал ааттааҕын, эҕэрдэ эгэлгэтин аныыбыт. Ийэбит барахсан, аҥардас бэйэҥ биһиэхэ биэс оҕоҕор сүрэҕиҥ сылааһын бэлэхтээн, иитэн-үөрэтэн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан биэрбит бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ сүгүрүйэн туран махтанабыт. Бытыгырас сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тустарыгар кыһаллан, эйэҕэс мичээргин, үтүө сүбэҕин бэлэхтииргиттэн биһиги үөрэбит, дьоллонобут. Күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун. Эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сыллыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро Спиридоновтар, Федоровтар, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күн көрүө от үүнүө, сибэкки тэтэрийэ, күнэ суох туох күнүөй, күөх сирэм күүкэрийэ, ол тэҥэ күн тэҥэ, эн ийэҥ мин ийэм, ийэтэ суох инэн, ийэ сирийэ, күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэм сири күнүн, таптыаҕын ийэни. Ийэттэн төрүллэри, генийдэр геройдары, долгуннуу үксүллэр, үүнэллэр норуоттары. Эн кини уонна мин ийэттэн кэлбиппит, ийэбит эмиийин илгэтин испиппит. Күндүттэн күндүнү, кэрэттэн кэрэни, күөх сирэм сири күнүн таптыаҕын ийэни. Өрүдүттүн саҕатах андайда эмиэ биир ийэ сир аҕата эн ийэҥ эмиэ биир эн түөскэр тэбиэлиир ийэккэҥ сүрэҕэ Ленинни ийэҕэр сыһанна систинник күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күөх сирэм сири күнүн таптыаҕын ийэни күндүттэн күндүнү кэрэттэн кэрэни күөх сирэм сири күнүн таптыаҕын ийэни күөх сирэм сири күнүн таптыаҕын ийэни. Күндүтүк саныыр тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, Горнай улууһун бочуоттаах гражданина, норуот үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэлээх Горнай улууһун Кэптин бөһүөлэгэр олорор Николай Петрович Павловы бу дьыл сэтинньи сүрбэһэттис күнүгэр 85 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күнүнэн үөрэн-көтөн туран итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр таптыыр дьоно. Олоҕуҥ тухары эн кэргэҥҥэр, дьоҥҥор ылыммыт үлэҕэр бэринииҥ, киэҥ санааҥ, сатабылыҥ куруук биһиэхэ үтүө холобур, олохпутугар сотуллубат эркээйи буолар. Олоххун анаабыт идэҕинэн биэһэнчэ сыл биир оскуолаҕа учууталлаан, нэһилиэк хас да көлүөнэ ыччатын билиигэ эрэ буолбакка, үлэҕэ-хамнаска, спорка, олоххо бэлэмнээх буоларга уһуйдуҥ. 55 сыл таптыыр кэргэҥҥинээн Федора Герасимовналыын эйэлээх Ыал аҕа баһылыга буолан икки уол оҕону улаатынардыгыт, эһээ-эбээ буоллугут. Күндү киһибит, күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ ыалдьар кытта диэн аахсыбакка, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар, бар дьонуҥ махталыгар угуттанан уһуннук, дьоллоохтук олор диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ Федора, уолаттара Игорь, Герасим, кийииттэрэ, Аанчыктар уонна сиэннэрэ. Омолой нэһилиэгин Усуйаана оройуонун ытык киһитин, бочуоттаах гражданинын, комсомольскай, партийнай, сэбиэскэй үлэ бэтэрээнэ, Саха сирин үөрэҕириитин туйгуна, Саха сирин үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, сэрии сылларын оҕото, Саха сирин бочуоттаах бэтэрээнэ Григорий Афанасьевич Куличкины 80 сааһынан эҕэрдэлииллэр уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, аймахтара Хайыртан, Дьокуускайтан, Намтан. Үтүөкэн киһибитигэр чэгиэн туругу, үгүс үөрүүлээх түгэннэри, бары үтүөнү баҕарабыт диэн иһирэх тыллары тиэрдэллэр. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын тапталлаах кэргэнин, амарах аҕаларын, эйэҕэс эһэлэрин, Горнай улууһун Мытаах нэһилиэгин олохтооҕо, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, үөрэҕирии ситимин бочуоттаах бэтэрээнэ, Нуучча географическай уопсастыбатын дьиҥнээх чилиэнэ, төрөөбүт кыраайы утумнаахтык үөрэтээччи, Россия суруналыыстарын союһун чилиэнэ, оскуолаҕа төрөөбүт кыраай үөрэтиигэ кылаатын иһин Семен Егорович Мастахов бириэмийэтин лауреата, попечитель духовности. деятельности бэлиэ, улуус сайдыытыгар кылаатын иһин бочуоттаах бэлиэ хаһаайыннара Владимир Прокопьевич Парфеновы 75 саан туолбут Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Эн үөрэх билиэйгэтигэр 45 сыл устата үлэлээн үүнэр көлүөнэни төрөөбүт төрүт түөлбэлэрин билэ-көрө, киэн тутта улааталларыгар үлэлэспитиҥ. Төрөөбүт дойдуҥ биир дойдулаахтарыҥ ини-бии суруйааччы Даниловтар, худуоһунньук Афанасий Осипов ааттарын үйэтитэр элбэх кинигэ, ыстатыйа ааптара буолаҕын. Ону уһун сыллаах сыралаах үлэҥ түмүллэн, икки ыйынньык тахсыбыта туоһулуур. Дириҥ хорутуулаах ыстатыйаларгын астына ааҕабыт, эйигинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Киэн туттар күндү киһибит, чэгиэн-чэбдик сылдьан биһиги тапталбытыгар, өйөбүлбүтүгэр угуттанан ыллыктаах санааҕынан, эйэҕэс сүбэҕинэн барыбытын арчылыы-араҥаччылыы олор диэн алгыыбыт. Дьиэ-уот тэрийсэн сиэннэргин көрөн-истэн, биһиги туспутугар уҕараабат кыһамньыҥ, сүбэҥ-амаҥ, өйөбүлүҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Айар үлэ алыбыгар ылларан, үйэлээҕи ай-тут, бар дьонуҥ ахсаабат махтала сүрэххин үөртүн, сүргэҕин көтөхтүн, аҕуһун сааскын ааһан, тоҕуһун сааскын туолан, 100 сааскын сүһүөҕүҥ үрдүгэр көрүс диэн ытык-мааны киһилэригэр истиҥ илдьиттэрин ыыталлар, кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ, сиэннэрэ, чугас уруу-аймах дьоно. Ааластан арахсан айанныыр түгэҥҥэ архана хартыкка тахсарга далбаты халыҥ дуу намыҥҥы талҕан дуу. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр, таптыыр таайдарын, Тыайа нэһилиэгин Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо, үлэҕэ килбиэнин иһин мэтээл хаһаайына, улуус чемпион ыанньыксыта, коммунистическай үлэ ударнига, социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, идэтигэр бастыҥ, көһө сылдьар мандаат хаһаайына, үлэ бэтэрээнэ Василий Романович Сафронеевы ахсынньы маҥнайгы күнүгэр 85 сааһын туолбут үөрүүлээх кэрэ бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Таайбыт барахсан, үйэҥ сааһын тухары колхоз, сопхуос үлэтигэр тутааччынан, ньиирэй көрөөччүнэн, ыанньыксытынан үлэ үлүскэнин үлэлээтиҥ. Өрөспүүбүлүкэ тыатын хаһаайыстыбата сайдарыгар бэйэҥ дьоһун кылааккын киллэрдиҥ. Оҕо сааһыҥ сэрии ыар, кырыымчык кэмигэр ааспыт буолан, туохха барытыгар харыстабыллаах, кыһамньылаах сыһыаннааххын, аламаҕай, аһыныгас дууһалааххын. Аймах билэ дьонноргор күүһүҥ, кыаҕыҥ тиийэринэн, муударай сүбэҕинэн-амаҕынан күн бүгүнүгэр диэри көмөлөһө, тирэх буола сылдьаҕын. Ытык-мааны киһибит, биһиги эйигинэн киэн туттабыт. Эн мындырыҥ, тулууруҥ, дьулууруҥ биһигини сөхтөрөр. Күндү киһибит, аар айылҕа сүдү күүһүнэн арчыланан, дьонуҥ-сэргэҥ сылаас сыһыаныгар сууланан этэҥҥэ сырыт диэн алгыс маанытын аныыбыт, сырылаччы сыллыыбыт, сымнаҕастык кууһабыт диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр эдьиийэ Ефросиния оҕолоро Дьокуускайтан, Кэбээйиттэн. Тапталлаах ийэлэригэр, эбэлэригэр Ирина Ивановна Кузьминаҕа үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар махтал эҕэрдэ тылларын аныыллар. Ытыктабыллаах Ирина Ивановна оҕолоргор күн сирин көрдөрөн үлэһит дьон ыал оҥортоон, бытыгырас сиэннэргэр түһүү күүс буолан улаатынартаатыҥ. Эн тыыҥҥар бигэнэн күн бүгүн биһиги дьоллоохпут, сүрэҕиҥ сылааһын, билииҥ сүмэтин биһиэхэ биэрбитиҥ иһин махтанабыт. Хайдахтаах да ыарахаттары туоруурга, тумнарга, тулуурга, үчүгэй эрэ ыраҥалыырга, кырдьыгынан олорорго, киһи киһитэ буолан сылдьарга, олоххо тирэхтээх буоларга иитэн-үөрэтэн улаатынарбыккыттан олуһун диэн махтанабыт. Чэгиэн-чэбдик буол, бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун биһиги бары Эйигин таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр оҕолоро, сиэннэрэ. Күндүтүк саныыр, ытыктыыр тапталлаах балтыларын, эдьиийдэрин Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Алтан нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Галина Николаевна Сидорованы бэлиэ сааһынан итиитик-истиҥник долгуйан туран эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин киниэхэ аныыллар. Эдэр сааскыттан төрөөбүт тылбыт, култуурабыт үйэлээх буоларыгар, кэнчээри ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ олоххун анаабыт, үлэни өрө туппут улахан учууталлар династияларын саамай дьоһун киһитэ буолаҕын. Төрөөбүт төрүт дойдуҥ, Өлөчөйүҥ ыччата, дьоно-сэргэтэ үтүө дьон буолалларыгар, кэрэни кэрэхсиир, сиэри-майгыны, сырдыгы ырааһы өрө туталларыгар кыһамньыгын уураҕын, сүбэ-ама буолаҕын. Улахан киэҥ аймах тумус туттар киһитэ, муударай сүбэһитэ, оҕо саас сырдык аргыһа, учуутал киһибит, эдьиийбит, тапталлаах балтыбыт уһун сылларга сырдык санаанан, кэскиллээх кэпсээҥҥинэн, муударай сүбэҕинэн үтүөнү саҕа олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр бииргэ төрөөбүттэрин, балтыларын, бырааттарын, сиэттэрин дьиэ кэргэттэрэ. Алаһыым салгына арыылыы кустуга дьэдьэнин аматана дьэргэйэр ыллыга оҕолсуда күндүгүн оҕом эйэм сөҕөбүн Алаһыым арыылыы Аймалҕан түһэрэр кырдалга күөрэгэй ырыата дэлэгэй үтүөкэн эбит үөскэбит өйдөбүт күөрэгэй ырыалаах алаһым ол күөрэгэй долгуннар оһуокай тэбэллэр кырылыы устаннар кытыга сүтэллэр Аһарыхай, чаһарыхай, аһалаһыны барахсан, арыхай, алаһым барахсан. Оҕолусуда күндүбүн, оҕо бэйэм сөҕөбүн, алаһым арылы кустуга. Күндүттэн күндү күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин Ирина Христофоровна Никифорованы ахсынньы маҥнайгы күнүгэр сеттуон саан туолар үөрүүлээх күнүнэн иэйэн-куойан туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптыыр киһилэригэр үөрүүнү үксэтэр иэйиилээх тыллары туһаайаллар. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ ыалдьар кырдьар диэни аахсыбакка, эдэрдии эрчимнэнэн, чугас дьонуҥ сылаас тапталынан кынаттанан мэлдьи үөрэ-көтө сырыт. Күн күбэй ийэбит, аар тойон аҕабыт Евгений Кирилловичтыын алаһа дьиэни тэринэн, иллээх дьиэ кэргэн көмүс биһигэр биэс кыталык кыыһы бигээн, күн-түүн бүөбэйдээн, дьаҥтан-дьаһахтан араҥаччылаан атахпытыгар туруоран дьоллоох оҕо сааһы билбиппит. Бары үрдүк үөрэхтээх бэйэбит алаһа дьиэ тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн киһи-хара буолбуппут. Ийэлии иһирэх, аҕалыы амарах сыһыаҥҥа тиһин хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан, Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран баһыыба бастыҥын махтал маанытын этэбит. Кэрэ мааны киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, уһун үйэни, бигэ туругу, күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, уйгуну-быйаҥы баҕарабыт, диэн туох баар бары кэрэни аныыллар Дьокуускайтан, Москваттан, Германияттан кыргыттара, сиэннэрэ, күтүөттэрэ. Күн сиригэр баар саамай күндүтүк саныыр, таптыыр, ытыктыыр ийэлэрин, эбэлэрин Дьокуускай Хатаһыттан төрүттээх Дария Яковлевна Осипованы 65 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Күндү киһибит, Үөһээ Дьааҥы сиригэр баран үтүө суобастаахтык үлэлээн, үлэҥ-сыраҥ тахсан үрдүк сыанабылы Саха Республикатын Президенин грамотатынан, доруобуйа харыстабылын туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэнэн, муниципальнай сулууспа бэтэрээнэ, Дьааҥы улууһун бочуоттаах гражданина, Саха СССР 100 сылын бэлиэ хаһаайкалара буолбуккунан киэн туттабыт. Түүт оҕону бүөбэйдээн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары түөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ муҥура суох махтанабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, дьолу-соргуну. Чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннара, дьон-сэргэ ытыктабыла эйигин мэлдьи арыаллаан, күүскэр күүс эбилиннин диэн туох баар бары үчүгэйи баҕараллар Дьокуускайтан кыыһа Туйаара, Орто Халыматтан уола Ньургун, Хатастан уолаттара Дьулустаан, Алик дьиэ кэргэттэрэ, күтүөтэ, кийииттэрэ, тапталлаах сиэннэрэ. Күн курдук кэрэ-мааны киһилэрин Лидия Николаевна Степанованы сеттуун саан туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, сүрэҕи сып-сылаас иэйиинэн, тапталынан толорор иһирэх тыллар этэллэр. РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын бочуоттаах методиһа, Саха Республикатын бочуоттаах бэтэрээнэ, Республика үөрэх бэтэрээннэрин сэбиэтин актыыбынай чилиэнэ, саха норуотугар киэҥник биллибит Саха сылгытын иитии кинигэ эппиэттиир эрэдээктэрэ, Өймөкөөн улууһугар үөрэхтээһин сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах буолар биһиги таптыыр кэргэним, ийэбит, эбэбит. Дьонуҥ норуотун туһугар үлэлии-хамныы сылдьаргынан киэн туттабыт, махтанабыт. Эн сарсыардаҥ үөрүүнэн эрэ саҕаланнын, олоҕуҥ уһаатын, киэркэйдин диэн кэрэни кэрэһилииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Көмүс, үрүҥ көмүс, алы-алытан тэбэрэрин аллара санньытаннар. Аан дойдуга ичэрис, абыланнах түҥүсэрин тыынынан сайгыйаллар. Сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр. Саҥаһы аар сэргэни анньалыылар ойурмаһы билгэли хамалларын сиргэ дьоннор дэрэр биллэн сиксимэҕин тардыһаннар туохайа тыллалларын Сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр. Көмүс, үрүҥ көмүс, алы-алытан төбөлөрүн аллара санньытанна. Аан дойдуга игис, игис, иэһилэр үөскүллэрин итэҕэйэр буоланнар. Сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр, сибэккилэр тиллэр. Тапталлаах амарах аҕаларыгар, элэккэй эһэлэригэр Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо Семен Платонович Лугиновка 70 сааһын туолбут үтүө-мааны күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар сахалыы сайаҕас тылынан уруйулуутун, айхал ааттааҕын эҕэрдэ эгэлгэтин аныыллар. Биһигини бүөбэйдээн, иитэн-үөрэтэн, олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан, бэйэбит суолбутун-ииспитин булунар дьон оҥорбут бары үтүөҕүн мэлдьи өйдүүбүт, эйиэхэ сүгүрүйэн махтанабыт. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, көнө көрсүө майгыгынан, биһиги туспутугар күннэтэ кыһамньыгынан дириҥ ытыктабылы, олоххо эрэли, иллээх, эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгын. Булгуруйбат сайаҕас санааҕынан, соргулаах сүбэҕинэн үтүө холобур буолан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ мичээрдэригэр, чугас дьонуҥ сылаас сыһыаннарыгар куустаран, үгүс үөрүүлээх күнүнэн, уһун уруйдаах олохтон диэн алгыыбыт. Киэн туттар киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар үтүөнү, кэрэни, дьоллоох олоҕу, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан, барыбытыгар өссө даҕаны өйөбүл-тирэх буолан, өссө да уһуннук олор диэн алгыс тылларын аныыбыт. Эн халлааныҥ өрүү ыраас, күнүҥ чэмэлкэй буолуохтун, эн олоххун дьол-соргу арыаллаатын. Таптыыбыт, киэн туттабыт, ыга кууһабыт, сахалыы сырылаччы сыллыыбыт диэн үөрэн, долгуйан туран этэллэр Сангаартан Дьокуускай куораттан оҕолоро, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ уонна аймах-билэ дьонноро. Туохха да тэҥнэммэт күндү киһилэрин, тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин Револий Васильевич Никифоровы үбүлүөйдээх алтуон саан томточчу туолбут үтүө-мааны күнүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, уруй-айхал тылларын этэллэр. Амарах санаатыгар иһирэх сыһыаныгар аҕа үрдүк аатын сиэрдээхтик тута сылдьарыгар дириҥник сүгүрүйэбит. Биһиги туспутугар бэйэтин да умнан сүүрэр-көтөр кыһамньытыгар махтанабыт. Аҕабыт барахсан аны биһиги улахан тапталбытыгар сууланан, истиҥ иэйиибитинэн угуттанан, кыһамньыбытынан кынаттанан өссө да үтүмэн үгүс сылларга сынньалаҥнык, уоскулаҥнык сылдьыа, чэгиэн, чиргэл туруктаах, дьоллоохтук олоруо диэн бүк эрэнэбит. Олус таптыыбыт, киэн туттабыт, кууһабыт, сыллыыбыт диэн дууһаны долгутар истиҥ тыллары тиэрдэллэр Оҕолоро, сиэннэрэ, кийииттэрэ, күтүөттэрэ. Тапталлаах күндү кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, суоппар идэтин баһылаан, түөрт сыл эҥкилэ суох үлэлээбит үлэ бэтэрээнэ Валерий Иванович Игнатьевы 70 сааһын туолбутунан Сунтаартан, Дьокуускайтан, Санкт-Петербургтан, Владивостоктан кэргэнэ Людмила Ивановна оҕолоро, сиэннэрэ, кийиитэ, күтүөтэ эҕэрдэлииллэр. Өссө да үтүө амарах сыһыаҥҥынан биһиэхэ эрэллээх эркин, тирэх, дьоллоох-соргулаах, чэгиэн буоларгар баҕарабыт. Үтүө сүбэҥ, истиҥ тапталыҥ иһин муҥура суох махтанабыт, күүскэ да күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт дииллэр тапталлаах дьоно Валерий Ивановичка. Киэн туттар, таптыыр күндү кэргэнин, аҕаларын, Сунтаар улууһун Дьаархан нэһилиэгин олохтооҕо, олохтоох оскуола профсоюһун бэрэссэдээтэлэ, Сунтаар улууһун спортка сайдыытын бэлиэ хаһаайына Павел Револьевиһи үйэ аҥардаах үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Байанай ый маанылаах уолугар үргэл сулус курдук үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Биһиэхэ кыһамньыҥ иһин олус махтанабыт, күүскэ сыллыыбыт, ыга кууһабыт. Аҕыс айыыһытыҥ арыаллыы, сэттэ иэйэхситиҥ эҥэрдэһэ сырыттын диэн алгыс баһын сыалыыллар олоҕун аргыһа Лариса Николаевна, уола Уйусхан Павлович, кыыһа Саяна Павловна. Чугас эргин көстүбэккин, күнүк курдук сылдьаҕын. Хайа сиргэ, хайа буорга тиҥилэхтээн эрдэҕэ. Ыйыталлар ыллыктарыҥ, сураһаллар суолларыҥ, Туйах тыаһын иһиллэр ыалдьыттаабыт ыырдарыҥ. Диэтэхпинэ, дьиэдэс биэрэн кэбиһэр. Ханныгар ким хайа тут.